È pericoloso. Dai. Sì. Ci vede la tosse, la febbre.